Pokoknya panggil bapakmu sekarang juga ke sini. Cepat. Baik, Pak. Akan saya panggil. Misi, Pak. Ini bapak saya. Udah saya bawa. Ya, silakan masuk. Pak. Pak. Tengok lihat tuh, Pak. Habislah kau, Pak. Gak sangka aku bapak si Samsul kayak gini. Aku gak ikutan ini ya, Pak. Kalau ini urusan bapak ini ya. Oh, silakan, Pak. Silakan duduk dulu, Pak. Silakan duduk. Jadi kayak gini, Pak. Si Samsul kan kemarin cabut, Pak. Jadi itulah alasan kami memanggil bapak ke sini. Astaga, mau copot.